Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫичӗ вакун тӳнсе кайнӑ. Телее, никам та шар курман. Пӗнер станцире юр тасатакан хатӗр тавар турттаракан пуйӑса тӑрӑннӑ. Вӑл ӳкернӗ фильмсене ют ҫӗршывра та кӑтартнӑ. Чӑвашсен пӗрремӗш киноактриси Тани Юн ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитрӗ. Июль уйӑхӗнчен коммуналлӑ тӑкаксемшӗн тӳлев ӳсмелле. Правительство ҫуртӗнчи ларура пенси тытӑмӗнчи улшӑнусене тата кӑҫалхи тарифсене сӳтсе яврӗҫ. Эрнекун каҫхине Ҫӗмӗрле райончи Пӗнер станци тӗлӗнче авари пулнӑ. Кӑмрӑк тултарнӑ виҫӗ вакун, виҫӗ пушӑ вакун тата пӗр мазут цистерни тӳнсе кайнӑ. Телее, пӗр ҫын та шар курман. Халӗ авари пулнӑ вырӑнта пуйӑссем яланхи расписанипе ҫӳреҫҫӗ. Аварие пула 80 метр чукун ҫул тӑпрасӗ арканнӑ. Юсав бригадипе ҫӑлавҫӑсем инкек пулнӑ вырӑнта виҫӗ талӑк ӗҫленӗ. Апла пулин те ӗҫсем паян ҫеҫ вӗҫленнӗ. Каҫхине унта Сергачран, Канашран, Арзамасран, Юдинӑран килнӗ составсемпе 200 ытла специалистсем ӗҫлерӗҫ. 40 ытла техника ӗҫлесе вот ирхине 3 сехет те 15 минутра пӗрремӗш состав уже юсанӑ ҫулсемпе Ҫӗмӗрле еннелле кайрӗ. И ирхине кайран 9 сехет те 50 минутра ӗҫсене пӗтерчӗҫ, пурне те ремонт туса пӗтерчӗҫ, поездсем икӗ енпе те, икӗ ҫулӗпе те кайма пуҫларӗҫ. Пинер станцийӗ вӑл поселокра ларать. Кунта никама та тавса илмен ҫынсем, ну, пурӑнакан ҫынсем унта сиенленмен те. Аса илтеретӗп, авари Ҫӗмӗрле районӗнче январӗн 25-мӗшӗнче пулнӑ. Пуйӑсӑн 13 вагонӗ тӳнсе кайнӑ. Ҫавна пула цистернӑри мазут юхса тухнӑ. 50 тӑваткал метр лаптӑка вараланӑ. Юр пуҫтаракан состав, тиштерекен состав Ҫӗмӗрлерен Пинер тӗлне пынӑ, грузовой состав Канашран Пинер еннелле. Юр сивекен ҫӗҫҫи айкалла силленсе пӗр вагонне тивнӗ, и 13 вагон вара рельсӑсем ҫинчен сиксе ӳкрӗҫ. Унсен ҫичӗ вагонӗ ҫаврӑнса акланса ӳкнӗ. Телее, авари станцире пулнӑ, ҫавӑнпа та унта техника ҫӑмӑллӑнах ҫитнӗ. Вӑрманта юр тултарса лартнӑ ҫӗрте пулнӑ-тӑк йывӑртарах пулӗччӗ теҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Ҫанталӑк сивӗ тӑнӑран мазут ҫӗре сиенлетсе ӗлкӗреймен. Коммуналлӑ тӑкаксен тӳлевӗ кӑҫал пӗр хутчен ҫеҫ июль уйӑхӗнче хӑпармалла. Ӳсӗм 9% яхӑн. Кун пирки паян республика Пуҫлӑхӗ тунтикунсерен ирттерекен ларура пӗлтерчӗҫ. Кӑҫалхи январь уйӑхӗнче коммуналлӑ тӑкаксемшӗн тӳлев иртнӗ ҫулхи декабрьти пекех пулмалла. Хаксем июль уйӑхӗнчи квитанцисенче улшӑнмалла. Чи пысӑк ӳсӗм кӑвак ҫулӑмшӑн, вӑл 15% хаклӑланӗ. Шывшӑн, ӑшӑшӑн 8-9%. Электроэнергишӗн социаллӑ нормӑна кура тӑкакланмалла пулӗ. Палӑртнинчен ытларах усӑ курсан тариф ӳсӗ. Юлашки вунӑ ҫулта пенси тытӑмӗнче пысӑк улшӑнусем пулса иртрӗҫ. Вӗсем вӗҫленмен-ха. Кун пирки Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ Роза Кондратьева каласа пачӗ. Пенсионерсен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Акӑ кӑҫал ҫеҫ республикӑра 4500 ҫын хушӑнасса кӗтеҫҫӗ. Ҫавна пула тата документсемсӗр шалу илекенсем нумаййипе пенси фончӗ пӗрмай чухӑнланса пырать. Лару-тӑрӑва улӑштарма палӑртнӑ. Пенси малашне виҫӗ пайран пулӗ. Ӗҫ пенсийӗ – ку патшалӑх параканни, корпоратив уйӑраканни тата ҫын хӑй тӗллӗн хывакан пайсем. Хӑйсем ҫине ӗҫлекенсен тӗлӗшпе те улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Паян вӗсем пенси фондне ҫулталӑкне 14 000 тенкӗ ытларах уйӑраҫҫӗ. Вӑтам пенси вара 8000 тенкӗ. Предпринимательсене ытти ӗҫченсемпе танлаштарасшӑн. Вӑхӑт ҫитмесӗр пенсие тухакан та йышлӑ паян. Малашне вӗсен тӳлевӗн пӗр пайне предприятисем ҫине тиесшӗн. Пенсие тухсан ӗҫлекенсене вара укҫан хавхалантарӗҫ. Чӑн та, паян та пенсионерсен 30 проценчӗ ӗҫлет. Мӗнпур ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртсен пенси ӗҫ укҫин 40 проценчӗ. Пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен 2,50 виҫӗ хут пысӑкрах пуласса кӗтеҫҫӗ. Кӑҫал пенсисем вӑтамран 560 тенкӗ ӳсмелле. Роза Кондратьева халӑхӑн 15 проценчӗ ҫеҫ пенсин страхлакан пайӗпе хӑй тӗллӗн хуҫаланнине палӑртрӗ. Михаил Васильевич ҫынсене ытларах ӑнлантарма, информаци кунне ҫак темӑна халаллама ыйтрӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Пӗрремӗш чӑваш киноактриси Тани Юн ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитрӗ. Унӑн пултарулӑхне асӑнса республикӑра тӗрлӗ мероприяти иртет. Акӑ унӑн тӑван районӗнче Етӗрнере курав хатӗрленӗ. Ӗҫӗ пурӑнать пулсан ҫын вилӗмсӗр. Татьяна Бурашниковӑна ытларах Тани Юн пек пӗлеҫҫӗ. Вӑл калӑпланӑ сӑнарсем театр тата кино историне ӗмӗрлӗхех кӗрсе юлнӑ. Тӗрлӗ енлӗ пултаруллӑскер ҫутӑ та вӑйлӑ сӑнарсем калӑпланӑ. Унсӑр пуҫне пьесӑсем ҫырнӑ. Ун пирки яланах чӑвашсен пӗрремӗш киноактриси тенӗ. Вӑл вара кашнинчех иккӗмӗшӗ кам пулнипе кӑсӑкланнӑ. Ҫук тенине хирӗҫ иртнӗ кун-ҫулсем кӗнекинче 1972 ҫултах ӳпкелесе ҫырнӑ. Эпир кинора ӗҫлеме пуҫланӑранпа ҫур ӗмӗр ҫитет. Ҫав хушӑра кинопа интересленекен пӗр пин ҫын та ҫитӗнмен-и тенӗ вӑл. Пӗрремӗш чӑваш киноне 1926 ҫулта ӳкернӗ. Вӑл «Атӑл пӑлхавҫисем» ятпа тухнӑ. Фильм режиссерӗ Павел Петров тӗп сӑнара Тани Юна тӳрех шанса паман, паллӑ Раҫҫей киноҫӑлтӑрне шаннӑ. Вӑхӑт иртсен Сарпике тата Хура юпа экран ҫине тухнӑ. Вӗсенче Татьяна Семеновна тӗп рольсене вылянӑ. Иккӗшне те халӑх хапӑл туса йышӑннӑ. Вӗсене ют ҫӗршывра та кӑтартнӑ, пысӑк хак панӑ. Тӑван тӑрӑхра чӑваш киностуди аталансах пынӑ. Ӑна Иоаким Максимов-Кошкинский хӑйӗн мӑшӑрӗпе Тани Юнпа пӗрле ертсе пынӑ. Вӗсем пӗр-пӗрне ӑнланса тата хавхалантарса ӗҫленӗ. Тани Юн вӑл кино чӑваш кинора анчах выляман, унта ҫичӗ спектакль спектакльте тӗп рольсенче вылянӑ. Унсӑр пуҫне виҫӗ документальный фильм ӳкернӗ вӑл. Волков пирки те, Яковлев пирки те. 1930 ҫулта Чӑваш киностудие «Восток» кинопа пӗрлештереҫҫӗ. Тепӗр ҫултан «Асту» ятлӑ тепӗр чӑваш картинине ӳкернӗ. Кун хыҫҫӑн тӗрлӗ сӑлтава пула Чӑваш кино хӑйӗн ӗҫне вӗҫленӗ. 37-мӗш хӗрккӗмӗш ҫулсенче вӗсене репрессировать тӑваҫҫӗ. Тани Юнпала, Максим Кошкинскийне. Вӗсем тюрьмара лараҫҫӗ. Вара тюрьмаран тухсассӑн вӗсен кӑштах ӗҫлет Таньюн театрта, анчах та кайран вӗсене ӗҫлемешкӗн памаҫҫӗ. Вӗсен чараҫҫӗ ӗҫлемешкӗн. Ҫавӑнпа та Тани Юн, Максим Кошкинский вӗсем пӗрле тухса каяҫҫӗ Мускава. Мускава тухса каяҫҫӗ. Мускавра Тань Юн литература ӗҫӗпе заниматься ӗҫлеме пуҫлать вӑл. Нумай вырӑс писательсен произведенийӗсене куҫарать. 1963 ҫулта Кошкинский ҫемйинче тепӗр инкек пулса иртет. Вӗсен пӗртен-пӗр хӗрӗ Изида пурнӑҫран уйрӑлать. Кун хыҫҫӑн Тани Юн унӑн ачисене пӑхса ӳстерет. Андрей Градов асламӑшӗн ҫулӗпе каять. Артист профессине алла илет. Тани Юн октябрӗн улттӑмӗшӗнче 1977 ҫулта пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Пире вара асӑнмалӑх ҫутӑ сӑнарсем парса хӑварнӑ. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика. Ҫак кунсенче пирӗн ӗҫтеш Павел Крысин 90 тултарчӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн утмӑлмӗш ҫулӗсенче журналистика ҫулӗ ҫине тӑнӑскер чӑваш хаҫат-журналӗн, телевидени-радион ӗҫӗ-хӗлӗпе паян та кӑсӑкланса тӑрать. Ҫамрӑксен ӗҫне хак пама та, хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗсене уҫма та хатӗр ветеран. Тӑхӑр теҫетке урлӑ каҫнӑ пулин те вӑй-халӗ ҫирӗпех-ха Павел Афиногеновичӑн. Халӗ те ҫивӗч тӑнлӑ, кӑмӑлӗпе ырӑ. Пурнӑҫ тӑршшӗпе чылай статья, очерк, публикаци хайланӑ ҫыравҫӑ журналистика ҫулӗ ҫине 1959 ҫулта тӑнӑ. Ҫак ҫул-йӗре вӑл ахальтен суйласа илмен. Мӗншӗн суйласа илнӗ? Тӳрех калап, мӗншӗн тесен чун туртнипе. Ҫырас килнипе тем ҫинчен те ҫырнӑ. Сӗнтӗрвӑрринчи вӑрман хуҫалӑхӗн техникумӗнчен вӗренсе тухсан фронта кайнӑ. Вӑрҫӑ хирӗнчен нумай орден-медальпе таврӑннӑ. «Коммунизм ялавӗ» хаҫатра ӗҫлеме тытӑннӑ. 1965 ҫулта Павел Афиногеновича Чӑваш автономи республикин телевиденипе радиовещанин патшалӑх комитечӗн тилхепине шанса панӑ. Чылай ҫул журналистсен республикӑри пӗрлешӗвне ертсе пынӑ. Хӑвӑн ӗҫе юратса пурнӑҫламасан ӑнӑҫу пулас ҫук, тет вӑл. Ӗҫ ҫына илем кӳмест пулсассӑн, ӗҫ ӑнӑҫлӑ пулмасть пулсассӑн, пурнӑҫ ӑнӑҫлӑ пулмасть. Ман ҫемье те, арӑм та, ачасем те мана яланах Ман ӗҫе ырласа кӗтсе илнӗ нихҫан та хирӗҫлекен пулман. Ҫур ҫӗрте таврӑнни те ӗҫрен. Тепӗр чухне кунӗпе, эрнипе килте пулманни те арӑма та, ачасене те кӳрентерет. Яланах вӗсем мана пулӑшса пынӑ. Павел Крысина сумлӑ юбилейпе саламлама информаци политикин министрӗ Валентина Андреева та ҫитсе килчӗ. Вӑл ӑна чӑваш журналистика аталанӑвӗшӗн тӑрӑшнӑшӑн ӑшшӑн тав турӗ. Татьяна Молокова, Регина Тимофеева, Евгений Анисимов. Республика. Малалла спорт хыпарӗсем. Шупашкарта ҫемьесем хушшинче йӗлтӗрпе чупассипе ӑмӑрту иртрӗ. Йӗлтӗрҫӗсем республика Пуҫлӑхӗн парнисемшӗн тупӑшрӗҫ. Чӑваш Енре сывлӑха ҫирӗплетекенсен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Республика Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ҫемьесем хушшинчи ӑмӑрту пӗрремӗш хутчен пӗлтӗр иртнӗччӗ. Кӑҫал вара старта тухакансем икӗ хут йышлӑрах пулчӗҫ. Эпӗ шанса тӑратӑп, пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫал ҫемьесем тата ытларах, килес ҫул тата ытларах пуласса. Мӗншӗн тесессӗн ҫынсем спортпа туслӑ пурӑнаҫҫӗ пулсассӑн, спорта юратаҫҫӗ пулсассӑн, вӗсем яланах вӑйлӑ, вӗсен сывлӑхӗ ҫирӗп, вӗсем йывӑрлӑхсене яланах ҫӗнтерме май тупса ҫӗнтерсе пыраҫҫӗ. Ҫирӗп ҫынсем, вӑйлӑ ҫынсем тӑваҫҫӗ ҫирӗп ҫемьене, ҫирӗп ҫемьесем тӑваҫҫӗ ҫирӗп, питӗ пархатарлӑ общество. Тупӑшӑва икӗ тапхӑрпа ачасен ӳсӗмне кура йӗркелерӗҫ. Ӑмӑртӑва пуҫлакансем чи пӗчӗккисем пулчӗҫ. Вӗсен 400 метра чупма тиврӗ. Ҫемьери чи кӗҫӗнни финиша ҫитсенех амӑшӗсем старта тухрӗҫ. Вӗсен 800 метр чупма тиврӗ. Тупӑшӑва ҫемье пуҫлӑхӗсем вӗҫтерӗҫ. Вӗсем пӗр километр ҫурӑ чупрӗҫ. Кусковсен ҫемйи Красноармейски районӗнчен тухнӑ, халӗ Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем ҫемйипех хӗл ларнӑ-ларман йӗлтӗр ҫине тӑраҫҫӗ. Ытти ҫулсенче те тӗрлӗ ӑмӑртӑва хутшӑнса ҫӗнтерӳҫӗсен йышне лекнӗ. Кӑҫал та Лилияпа Олега тата Кристинӑна ҫитекенни пулмарӗ. Кашниех ӗмӗтленет пӗрремӗш вырӑн йышӑнма. Ҫавӑнпа та тепӗр ҫулташем пек пӗрремӗш вырӑн йышӑнатпӑр пуль тесе ӗмӗтленетпӗр. Ҫӗнтерӳҫӗсене медальсемпе чаплӑ парнесем парса чысларӗҫ. Ҫапах та пьедестал ҫине хӑпарайманнисемшӗн те чӑн-чӑн уяв пулчӗ ку. Сывлӑх тата спорт уявӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Елена Гальперина, Александр Петров. Кӳкеҫ поселокӗнчи физкультурӑпа спорт керменӗнче вара Виталий Смородиновӑн парнисемшӗн тупӑшрӗҫ. Кавир ҫине чӑваш ачи-пӑчи ҫирӗммӗш хут тухрӗ. Республика физкультурӑпа спортӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ пурнӑҫ тӑршшӗпе ирӗклӗ майпа кӗрешес енӗпе спортӑн виҫӗ мастерне тата 30 мастер кандидатне хатӗрленӗ вӑл. Виталий Смородинов парнисене ҫӗнсе илес тесе кавир ҫине тухса ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен йышӗ ҫулсерен ӳсет. Юлашки ҫулсенче турнира ытларах ачасене явӑҫтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен чи пӗчӗккисем валли ун йышши ӑмӑртусем сахалрах иртеҫҫӗ тата ҫӗнтерӗве те ачаранах туптама вӗрентмелле. Турнира унӑн хуҫисемпе хӑнисем яланхиллех савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Ӑшпиллӗ сӑмахсем каласа ӑмӑртӑва килнисене ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем сунса. Спорт парачӗн стройӗнче тӑракан патвар чӑваш ачисем аслисен чунӗсенче чӑннипех мӑнаҫлӑх ҫуратаҫҫӗ. Виталий Иванович хӑй тинтерех 76 ҫул тултарчӗ. Вӑл Кӳкеҫ тӑрӑхӗнче ирӗклӗ майпа кӗрешессине йӗркелесе яракансенчен пӗри, Шупашкар районӗн хисеплӗ гражданинӗ. Ҫулӗсем те пур ӗнтӗ, ҫапах та ватлӑх пирки шутлама вӑхӑт ҫук ун. Ав еплерех ӑмӑртусем йӗркелеме хевте ҫитерет. Мана хисеплесе ҫак турнира паян нумай-нумай районсенчен, хуларан участниксем кӗрешме килчӗҫ. Кӑмӑллӑ питӗ эпӗ. Хамӑр эпир тоже ҫавӑн пек малтан пӗрремӗш утӑмсем тунӑ, ӳсӗмсем туса пынӑ. Ҫавӑн пекех халь ҫавӑн пек пӗчӗк, пӗчӗк ҫамрӑк ачасем ҫак пек турнирсенче кӗрешсе хӑйсен ӳсӗмсене ӳстерсе пыраҫ тесе каласшӑн. Хисеплӗ тренера йӑлана кӗнӗ турнира йӗркелемешкӗн ҫулсерен унччен чылай вӑхӑт Шупашкар районне ертсе пынӑ, паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗн ҫумӗн тилхепине ҫирӗп тытса пыракан Анатолий Князев тивӗҫлӗ тӳпе хывать. Эпӗ миҫе ҫул районта ӗҫлесе, район пуҫлӑхӗ пулса, и ҫав вӑхӑтра ӗнтӗ нумай тума май килчӗ пирӗн ҫак спорт енӗпелен, именно ҫак кӗрешӳ енӗпелен аталантарас тесе эпир илтӗмӗр ҫӗнӗ ковёрсем. Пирӗн виҫӗ ковёр ҫӗнни пулчӗ. Паллах, вӑл борецсен чи кирли. Турӑмӑр залсене, лайӑхлатрӑмӑр, ремонтсем турӑмӑр. И, паллах, халь паянхи кун каламалла уже пур кӑтартусем. Кӑтартусем эпир пире пӗлеҫҫӗ республика шайӗнче. Эпир кӗрешетпӗр хула ачисемпе, эпир кӗрешетпӗр Чапайский ачисемпе. Пирӗн паллӑ спортсменсем, хӗрсем те, арҫын ачисем хушшинче паянхи кун пур тесе каламалла. Кӳкеҫри Улӑп физкультурӑпа спорт комплексӗнче ирӗклӗ кӗрешӗвӗн пулас улӑпӗсем каҫ пуличченех вӑй виҫрӗҫ. Вӗсенчен кашниех спортӑн ҫак енӗн хитрелӗхӗпе тасалӑхне куракансене кӑтартмашкӑн тӑрӑшрӗҫ. Тӗрлӗ виҫе категорийӗсенче турнир ҫӗнтерӳҫисемпе призерӗсен пьедесталӗ ҫине Кӳкеҫпе Апаш, Канаш тӑрӑхӗсенчен килнӗ арҫын ачасемпе хӗрачасем хӑпарчӗҫ. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.